Пуйма хӑтланнӑ та кирпӗч шутлама ҫакланнӑ. Улатӑр районӗнчи ҫул-йӗр инспекторӗсене сӗтев илнӗшӗн айӑплаҫҫӗ. Кун пирки Чӑваш Енри следстви комитечӗ пӗлтерет. Следстви пӗлнӗ тӑрӑх, 2018-мӗш ҫулхи ҫурла уйӑхӗнче ҫул-йӗр инспекторӗсем Улатӑрта пӗр машина чарнӑ. Водитель ӳсӗр пулнӑ. Административлӑ йӗркесене пӑснӑшӑн инспекторсем протокол ҫырман, кирлӗ мерӑсем йышӑнман. Ҫавна май водительтен 20 пин тенкӗ укҫа ыйтнӑ. Укҫа-тенкине ҫурла уйӑхӗн 18-19-мӗшӗнче вӗсене памалла пулнӑ. Ҫурла уйӑхӗн 21-мӗшӗнче вара инспекторсем водитель пурӑнакан ҫуртне ҫитнӗ. Укҫа-тенкӗ памасан водитель машинине ҫул-йӗр инкекне лекнӗ тесе ятарлӑ стоянкӑна лартма хӑратнӑ. Ҫав кун ӑна ҫӗнӗ срок панӑ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче инспекторсем хӑйӗн пӗлӗшне водитель патне укҫа ыйтма янӑ. Взятка илнӗ чухне вара вӗсене тытса чарнӑ. Суд йышӑнӑвӗпе ҫул-йӗр инспекторӗсене килте арест панӑ.